and A and B, and some of them in A and C. I'm at the A and C. Oh, A and C. Yeah. Yuh never heard? Rai Q, but I'm cut a mi yard. Rai Q, Mister Rai Q, a di first one a mi yard, so fi go meet yuh, Rai Q. And mi see inna Crossroad, inna Kingston a Crossroad, mi love. So, you ever heard about the A and C? Eh? You ever heard about the A and C? Mi hear bout it, mi love. Mi hear bout it, Rai Q. So how comes you never, how comes you say you don't, when I tell you about A and C, how comes you just say no A and B? A and C is a hotel, a AC hotel, a AC hotel deh? No, A and C. So there's A C Hotel. I'm not that at the hotel. There's A and B and there's A and C. Eh, eh, that new to me. That new to you? Well, now you know. Eh, eh. Yeah, it new, eh, eh. It new. Thank you for the roses. Thank you for the roses. Thank you, thank you, thank you, thank you. So now you know. Mister Rai Q. Mister, mi a run to mi yard. Mister Rai Q, run to mi yard inna mi slippers come meet yuh. So where do you live? Come now, where yuh go away? Where do you live? And yuh gone left mi. Where do you live? Mi live inna Kingston, yuh know. And why yuh go so with Kingston, yuh know? Yuh can't talk normal. All right. I live in Kingston, Rai Q. I like that. That sounds better. When Kingston, yes. Oh, okay. I wasn't, yeah, it wasn't King. Well, how far do you live from where I was? Rai Q, I live in the Crossroad area because you are at Crossroad in KFC. I live in the Crossroad area. Oh, so yuh nuh mek it on time. Yeah. But I was there for so long. How come yuh never make it, man? But I'm come out Rai Q, mi run. But I'm come out, mi run go inna mi slippers. And mi nuh see Rai Q up deh. Mi seh, Rai Q, mi waan bawl. Mi waan bawl. Mi waan bawl. Mi nah lie, mi waan bawl. Mi seh, Jesus, mi nuh see Rai Q. But counsel mi. And yuh counsel mi, yuh know, Rai Q, and tell mi seh don't get no trouble. Rai Q, from that, Rai Q, I don't get no trouble. You are the best, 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 best counselor. Right. From yuh can counsel mi, Rai Q, and mi start get trouble, Rai Q, because Rai Q, all dem people that try pon TikTok fi counsel mi, dem couldn't get fi counsel, but yuh counsel mi, Rai Q. It's coming like seh yuh a genie. I'm a genie. But I can't lie to yuh. I can't lie to yuh, yuh know. But I talk the truth. But mi nuh deh inna di back row. Yuh think so? But can bet any money yuh lose pon that, yuh nah go mek mi out. Because I look different. You look different, okay. You look older or younger? Yeah. Eh? You look older? Mi young. How old are you? I am 21. Eh? 21. You sure? Yes, sure. Mi can bring birth come show yuh, my ID come show yuh. Oh, 21? Yeah. What year you born? Mi born 1994. Mi bumbo. Wow, that's a hard 21, boy. Wow, 20, only 21, shit. So if you're 21, Derek, 22? Who, who? Derek. No, nuh call a name deh, please, mi a beg yuh, please. Please, Rai Q. Okay, I won't. Name of Jesus, Rai Q, the Father, Son, and the Holy Spirit, Rai Q. I don't want nobody go bring mi name and seh mi over here a chat that man. I don't want, no, that man, that man ain't no manners. You know the manners. And Rai Q, dem a talk bout seh bout mi, people a seh bout mi and Derek fi go pon a comedy show. What this to? A what show? Mi people a seh it. So if you born 1994, right? How you gonna be 20? Let me see, 1994. You can't be 21. What kind of age? Yeah, a backwards, you go backwards? Then you're 31. Mi nuh know, yuh know. So you're not 21. So, oh, you see, thank God you came on the live for me to correct you. So you're 31. Yeah. So where you get 21 from? Thank you. A mistake mi mek, man. A mistake. A mistake mi mek, Rai Q.